Assalamu alaikum, UDP for Diversity, ali niŋ ali baadiŋmaa Alhaji Touré, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la. Yoo, n naata doroŋ n na party leader, Honorable Ousainou Darboe, a ye kumakaŋolu mennu fo jaŋ, ka naa ka wo kumakaŋolu ke sembentuyaa, ka wo kumakaŋolu ɲinnu ke support, ka loo kumakaŋolu la ko wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ party leader ye ɲiŋ fo le. M be a la kuma kiliŋ ne quote la ali ye. Wo tumoo registration o namanaŋ sii. Anduŋ ŋa wo kumakaŋo ɲiŋ ŋa a repeating, repeating, repeating le. Election o, campaign o waatoo, registration o waatoo. A ko, a proper election starts with a proper registration. Honorable Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo le. Nte ŋa wo kumoo ɲiŋ ŋa a moyi le, ŋa a understand le. A ko a proper election starts with a proper registration. Because muŋ ne ye wo saabu, i ye a je, a ye meŋ fo jaŋ wo le mu registration kendoo, niŋ a keta, m be election kendoo soto la le. Bari niŋ registration kuruŋo keta, m be election kuruŋo le soto la. Because registration o ɲiŋ, wo le ka election o la results o ɲiŋ yitandi. Niŋ kuruŋyaa keta registration o ɲiŋ to, kuruŋyaa be finti la election result o ɲiŋ to le. Anduŋ wo le fintita teŋ. Honorable Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo le long before registration o be start la. A ye IEC challenge wo la le. A ko, a proper election starts with a proper registration. A proper election starts with a proper registration. These were the words of the party leader, Honorable Ousainou Darboe. Anduŋ a ka muŋ, a ye a tupi jamboo le bala. Because wo le keta. Yoo, baadiŋolu hakketu, call le naata kacaa ɲiŋ kono. Yoo, bari bituŋ, kuu le te jaŋ meŋ ye a loŋ ko a kutayaata jaŋ. Ɲiŋ member of parliament ye meŋ fo Senegal, m bee ŋa a loŋ ne ko wo le keta. Adama Barrow ye a loŋ ne, a la NPP nkoolu bee ye a loŋ ne, Gambia government bee, feŋ feŋ be Gambia government, i bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ ne keta. Tilimbaliyaa le be keeriŋ. Yoo, bari niŋ i ye a je Honorable Ousainou Darboe maŋ Adama Barrow congratulate, ɲiŋ ne be jee. Anduŋ a ye right soto le, a ka naa Adama Barrow congratulate. Anduŋ ntolu bee wo idea ɲiŋ, wo decision o ɲiŋ, ŋa a support le 100%. Adama Barrow maŋ jari ka a congratulate because a maŋ election o win. Niŋ i ye Adama Barrow congratulate, which means ko i ka kuruŋyaa, tapaleyaa, i ka wo le bambandi. I ka wo le legitimize. Honorable Ousainou Darboe ye meŋ fo a la ɲiŋ statement o to, nte, I stand by that statement ko, the government under Adama Barrow is an illegitimate government. I stand by that. I support that statement 100%. And I repeat, the government headed by Adama Barrow is an illegitimate government. Meaning ko, Adama Barrow, he is an illegitimate president of the Republic of the Gambia. Hani a tara Honorable Ousainou Darboe maŋ wo fo. Bari if you are leading an illegitimate government as a president, what are you? You are an illegitimate president. Adama Barrow is an illegitimate president of the Republic of the Gambia. He did not win the last general election. A maŋ a win. And by that, I personally, I have a problem to address Adama Barrow as a president. I have a problem because it means ko m be n faŋo le nakari kaŋ, m be n faŋo le deny kaŋ. Niŋ nte ŋa Adama Barrow kumandi president o la, I mean, a ka munta le m be n faŋo deny kaŋ ne. A ka munta ko, niŋ kumu m be n faŋo le neenee kaŋ. Because that is not the truth. Wo maŋ ke tooɲaa ti. I would like to call Adama Barrow the president if in fact ko ɲiŋ malpractices olu mennu keta, IEC ye ɲiŋ maaɲaalu mennu ke election night and so on, it was all clear evidence ko they were up to something sinister. IEC la flimsy excuse olu bee ka taa na Supreme Court la flimsy excuse olu bee too. You come to the conclusion ko Adama Barrow, a be siiriŋ siiraŋo meŋ kaŋ, a maŋ a deserve. And if he did not deserve it, how can someone call him the president? Adama Barrow is not the legitimate president of the Gambia. He is the illegitimate president of the Gambia. Anduŋ, ɲiŋ meŋ diyaamuta in Senegal, ɲiŋ parliamentarian o, a ka muŋ ne fo? Wo fanaŋ ka wo le insinuate. If you have a bunch of illegal migrants, you know, non-Gambians, participating in our election, you know, i ye election result o ɲiŋ, i ye a la outcome o ɲiŋ decide. How can you call that president a president? Aniŋ fanaŋ i ye president o soto meŋ ko, you know, saayaa wo le ye fisaa a ye, ate ye fo election o ɲiŋ to. Wo bee mu indication o le ti, wo bee mu indication o le ti ko Adama Barrow a be siiriŋ siiraŋo meŋ kaŋ, a maŋ a deserve. Adama should have the guts, you know, to call a fresh election. Niŋ Adama Barrow mu moo ti, a ɲanta election o kumandi la le, janniŋ i be a fo la ko 2026. Niŋ UDP la petition o maŋ wo saabu, bari ɲiŋ parliamentarian o meŋ be Senegal, wo la ɲiŋ fo, niŋ Adama Barrow mu foroo ti, a ɲanta le a ye new elections kumandi. Ɲiŋ government mumoo bee ɲanta resign la le. I bee le ɲanta resign la. Parliament ɲanta Adama Barrow impeach la le. Ŋa ɲiŋ bee loŋ ne. Bari bii a fele a fintita, bari a fintita na mintoo maafaŋ ne. Anduŋ Ousainou Darboe diyaamuta le, Honorable Ousainou Darboe diyaamuta le. Adama Barrow ye finti, a ye ɲiŋ MP ɲiŋ counter. Honorable Ousainou Darboe diyaamuta le, ɲiŋ parliamentarian o ye meŋ fo from Senegal. Adama Barrow ye finti, a ye statement o dii, ŋa a jiibee a be meŋ fo la. Bari a te a ke la. Ala baraka, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touré, ala baraka. Ɲiŋ meŋ diyaamuta Senegal, ɲiŋ maŋ ke UDP nka ti. Ɲiŋ member of parliament meŋ diyaamuta, ɲiŋ maŋ ke UDP nka ti, a maŋ ke Gambia diŋ ti. You know? Bari a ye tooɲaa, a meeta ɲaa wo ɲaa, i ye a fo tooɲaa, a ye finti. N na Supreme Court ye n nakari tooɲaa la, bari i maŋ a je tooɲaa fintita. Gambia la Supreme Court ye Gambia diŋolu niŋ UDP nakari tooɲaa la. Bari tooɲaa jiibee ŋa naata naa finti daameŋ. Moo le maŋ i yillaa wo ma, ko tooɲaa bi taa finti la Senegal la parliament o le to. Niŋ a naata Gambia la ɲiŋ registration o ɲiŋ na, election registration o, niŋ a naata, misaali fee, n na election o ɲiŋ na. Ali hakketo.